ta upo e se fululima. O le tofi o le tuaiga o saiutā. O le tofi lenei o le tuaiga o le fanauga iuta e tusa mo latou aiga. E o i le tuaoi o e toma, o le vao tisina, i le ituitonga, o le mele ngata mai i le ituitonga. O lo latou tuaoi i le ituitonga wa afua mai le me ngata mai i le sami o ona. E afua mai fo i le fanga e whaasanga i le ituitonga. Ai alu atu i le ituitonga i le enga o akarava. Mau i atu i tisini, ma alua i le ituitonga i ka tesa panea. Mau ia i haserono, ma alua i atara, mau ia nei karaka. Ona uia tuai lea i asemoni, ma alua atu i le alio ai kupito. O lona ngata anga mai o lea tua oi, o le sami lea. O lo outou tua oi le i le tuitonga. O le tua oi sa sae o le sami o ona, e o atu i le me ngata mai ai o ritana. O le tua oi le tu i matu e afua mai le fanga o le sami i le mea ngata mai ai o ritana. Aelua e le tua oi i pete o keru. Mau iai le tu i matu o pete a rapa. Walua e fo i le tua oi le maa o poana le atali o reupena. O na alua e ai leo le tua oi ti peri mai le vanu a kori. E ui ai le tu i matu e whaasanga atu i kilikala. E Feagai ma lea e ngai atu mema. O i le tu i tonga o le alia. O na ui ai leo le tua o i le vai o e nese mesa. O lona ngata anga mai o i ene rokelu. O na alua e ai leo le tua o i le vanu o le antali i o hinoma. E o atu i le tu i tonga o sa i e puse. O Yerusalema lea. E alua e fo i le tua o i le tumutumo le maunga. E Feagai ma le vanu o hinoma i sisifo. O i le mea ngata mai e le vanu o Sarafa. I le tu i matu. O tusi e fo i le tua o i afua mai le tumutumo le maunga. E o atu i le vaipuno na fatoa. O alu atu fo i ai o le maunga. O e ferona. O tusi e fo i le tua o i paala. O kiriata i a rimalea. O na afe leo le tua o i mai paala i sisifo. E o atu i le maunga o seira. O ui atu fo i le tafatafo le maunga o i a rima. I le tu i matu. O kasalona lea. O na aluifo i lea i pete se mesa. O ui atu wai i ti mena. Walu atu le tua o i le tafatafo e kerona i le tu i matu. O tusia fo i le tua o i se kerona. Ma ui ai le maunga o paala. Ma alu atu i a penelu. O lona ngata anga mai o le tua o i o le sami lea. O le tua o i sisifo o le sami tele lea ma ona tua o i. O le tua o i leo le whanaunga iuta e whaatali o li o ai. E tusa mo lato ainga. Wa vatu fo ye se tofi a ka le pole atali o ye funde. Whaatasi ma le whanaunga iuta. E peo le afionga Yehova ia Iosua. O le aio a rapa le tamao anaki. O he perona lea. O na tulia lea ai lea mea e ka lepo antali e to tolu o anaki. O se sai, ma ai mano, ma tale mai. O le whanau a anaki. O na alua e lea o ia ai lea mea i e ononofo i tiperi. O le ngofo i o tiperi ana mua. O kiriata sa pera. O na whai atu ai lea o ka lepo. O se na te fasia kiriata sa pera. Mana maua. O te avatu ia te io a kesalo o awhawhine whai manawā. O na maua le o tinielu le antali o kinasa. Le uso ka lepo. O avatu e ia te io a kesalo na awhawhine whai manawā. O aluatu o ia. O na whaauso tu le o ia te ia. Ia o le antu ilo na tamai se whanua. O aluifo ia nai le asini. O na whaima iai leo ka lepo ia te ia. Se a e alo manao. O na whai atu leo o ia. Ia e fo ai mai ia te au se mea alofa. Ua e avane ia te au le whanua i le tuitonga.
Ia e fo ai mai fo ia te au mani vaipuna. O na watu ai le e ia te ia o vaipuna o ilunga, ma vaipuna o ilalo. O le tofile nei o le tuaiga o le whanaunga iuta, e tusa mo latou ainga. O ai tupito o le tuaiga o le whanaunga iuta, i le tua oio e toma i le tuitonga. O kape se elu, ma e teu, ma iakuri, ma kina, ma timuna, ma atata, ma katesa, ma hasora, ma itanana, o sefa, ma telema, ma paalota, ma hasora, ma hatata, ma kiwiota, ma asaronu, o hasora lea, o a mama, ma sema, ma molata, ma asarakata, ma hasamoni, ma pete paleta, ma asara suwara, ma peresepa, ma pisetia, o paala, ma iima, ma asema, ma elitolita, ma kiselu, ma horema, ma sekeleka, ma matamana, ma sanesana, ma lepaota, ma seleima, ma aino, ma rimoni, o a ai umai elu o se fulu ma le iwa, a toa mo lantou whao a ai. O ile nu umaulalo, o ese taola, ma soraa, ma asena, ma sanoa, ma ene kanima, o tapua, ma e nama, o yare muta, ma atulame, o suka, ma aseka, ma saraima, ma atitaima, ma ketere taima, o a ai se fulu ma le wha, a toa mo lantou whao a ai. O se nana ma hatesa, ma meke talakato, ma tileano, ma me sepa, ma yokatielu, o la kisa, ma posekata, ma ekelona, ma kapona, ma lake mase, ma kite lisa, ma kite rota, o pete takona, ma na ama, ma maketa, o ai se fulu ma leono, ma o latou whao a ai. O li pena ma e teu, ma asana, ma ye feta, ma asena, ma nisepa, ma kaila, ma akasepa, ma morese, o ai e iwa mo latou whao a ai. O e kerona, ma ona a ai, ma ona whao a ai. E afua mai e kerona ma le sami, o ai uma e lantalata i asetota, ma o latou whao a ai. O asetota maona a ai, maona whawa a ai, o kasa maona a ai, maona whawa a ai, e o antu i le alio ai kupito, ma le sami tele maona tua oi. O i le atu maunga o Samira, ma Yatira, ma Suka, ma Tana, ma Kiriata Sena, o Tiperi lea, ma Anapa, ma Esete Moa, ma anima, ma kosena, ma holona, ma kilo. O ai se fulu ma le tasi mo latou whawa a ai. O arapa matuma, ma eseana, ma yanuma, ma pete tapua, ma afeka, ma umeta, ma kiriata arapa, o heperona lea, ma seora, o ai e iwa mo latou whawa a ai. O meona, ma karamelu, ma sefa, ma yutaa, ma isereelu, ma yakatoma, ma sanoa, o kaino, o kipea, ma timena, o ai se fulu mo latou whawa a ai. O aliula, o petesura, ma kitolu, ma mearata, ma pete anata, ma aleke kono, o ai e ono mo latou whawa a ai. O kiriata pa ala, o kiriata ya rima lea, ma rapa, o ai e lua mo la whawa a ai. O ile vau, e pete a rapa, o metina, ma se kaka, ma nivasana, ma le a ai o masima, ma enokati, o ai e ono mo latou whawa a ai. A o sai e puseo e no nofo i Jerusalema, na le mawhai o na tulia i lantou e le whanaunga iuta. A ua no nofo whaatasi o sai e puseo,
ma le whanaunga Iuta i Jerusalema ua o i le aso nei.